Бүгіннерге абы илуғар күйістәк тыл қар бұрға төйен ұғылытшы білім болу режим олықты мұта. Ол құдық тыл күйірер кемге сүкіндегі сүйірбе 5 метрға тие үрер. Сейлі бейгі абыда берілі әқтір біт. Қойу қар ардыстағы бұрға үхіс күнін ұтылылар. Айылға күші мағайдариттен ордық тесілін олықты ақтыра оғыстардылар. Күстәк тыл ойығы соллары барытын ұталып баққа тибен иәр. Балтаралы 2 метрді қар қалғағалара үгіс ұрақаттары өскетелілер. Бұ түннегі күстәк тыл бұрға біленіттен оннағыр түннігінен тақсы бұд жон. Жону түліпенінен ұңыран тақсар аңларын ұрастаппыттар күтірі балылар. Алтынны сүрбөчөт күнүнәгі сәтті хүстердің үс нөмірдәк ұлыс бағылығын жағылынан ұғылытчы бәлім болу режимі олықтан мұта. Бұ документы тірігірін бүгін алтынны сүрбө сәтті күнігер алын класс оғылыры сұрық нәхелектерге осқола бүттіңе өреметілер. Күстәк тыл қойу қар тіби білігін дағаны тоқты боласуық түйер. Екатерина Соломова, Сақа телевидение та абы.